أحييكم تحية إسلامية تحية مباركة ونبشركم تحية من أهل الجنة. بسم الله ما شاء الله لا أشرق خيرا إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا أشرف شؤا إلا الله. بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله. بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرتي أسادتي سادتي أجيبوا أجيبوا هذا السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا لله صلاة وسلاما على رسول الله. Amma ba'. Yang pertama-tama, yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah telah memberi kita nikmat beribu-ribu nikmat, dari nikmat terkecil hingga nikmat terbesar. Allah menciptakan langit tanpa tiang, menciptakan bumi tanpa tali gantung, Menciptakan ada yang putih, ada yang hitam, ada yang cantik, ada pula yang tampan. Jikalau putih seperti bidadari, jikalau hitam seperti Pogba, jikalau cantik seperti yang santriwati, jikalau tampan seperti yang santriwan. Salawat bertangkaikan salam, tak pernah lupa kita hadirkan kepada sang padang pasir, yang berdandan tampan menggunakan pasir, yang minum kopi tanpa gula pasir. Beliau biksu bukan dari Cina, beliau Reanol bukan dari Amerika, tetapi beliau adalah Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamia, dari zaman kebodohan pada zaman ilmu pengetahuan, Dari zaman kegelapan pada zaman terang menerang, dari zaman Siti Fatimah pada zaman Siti Badriah, dari zaman makan kurma pada zaman makan pizza, dari zaman naik unta pada zaman naik Avanza Innova. Bersolawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Sallallahu wasallam wa barakatan wal an'am ala nabiyil karimil akram sallallahu alaihi wasallam. Baiklah teman-teman sekalian, berdirinya kami bertiga di sini bukan sekadar berdiri, tetapi berdirinya kami di sini akan menyampaikan satu patah, dua patah kata, yang kemudian kami patahkan menjadi beribu-ribu kata, yang kami beri tema kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima salat 5 waktu. Pada suatu malam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Dari sana beliau dimi'rajkan ke langit, salah satunya untuk menerima perintah salat. Peristiwa ini tentunya tidak diketahui oleh manusia di bumi dan tidak terjangkau oleh akal pikirannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menegaskan tahap pertama terjadinya perjalanan malam hari tersebut.
Sebagaimana firman Quran surah Al-Isra ayat 1 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. Yang artinya, aku berlindung kepada Allah dari segala godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha suci Allah yang telah memberangkatkan hambanya Muhammad pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkahi sekelilingnya, agar kami dapat memperlihatkan kepadanya bagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Ia Maha mendengar, Maha melihat, Maha suci Allah dengan segala firman-Nya. Quran Surah Al-Isra ayat 1. dari kota Mekah menuju Palestina, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan buruk bersama malaikat Jibril. Dari Masjidil Aqsa, beliau dinaikkan ke langit menggunakan tangga yang begitu indah. Ketika beliau melewati langit-langit tersebut, beliau bertemu dengan Nabi Adam pada langit pertama. Kemudian Nabi Yahya dan Nabi Isa pada langit kedua. Nabi Yusuf pada langit ketiga. Nabi Idris pada langit keempat. Nabi Harun pada langit kelima. Nabi Musa pada langit keenam. Dan Nabi Ibrahim pada langit ketujuh. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadap langsung kepada Allah untuk menerima perintah solat fardu sebanyak 50 kali sehari semalam. Dari langit ketujuh, beliau turun hendak kembali. Ketika beliau melewati Nabi Musa, ia bertanya, Berapa kali solat yang diwajibkan kepada Anda? beliau menjawab, 50 kali dalam sehari semalam. Musa berkata, solat sebanyak itu amat berat, umatmu tidak akan sanggup melaksanakannya. Kembalilah menghadap Allah dan mohonlah keringanan bagimu dan bagi umatmu. Lalu Allah pun mengabulkannya dan mengurangi 10 kali waktu solat. Kemudian beliau turun dan menghadap melewati Nabi Musa lagi. Ia masih mengulangi nasihatnya tadi. Dan akhirnya Allah menetapkan solat fardu sebanyak 5 kali sehari semalam. Ketika beliau melewati Nabi Musa lagi, ia bertanya, Aku telah berulang-ulang kali memohon keringanan kepada Allah sehingga aku merasa malu sendiri. Tidak, aku tidak akan memohon keringanan lagi kepada Allah. Ketika beliau mengisahkan kisah Isra Mi'rajnya kepada para sahabat, beliau menegaskan kembali kepada para sahabat, barang siapa di antara kalian menunaikan solat fardu sebanyak 5 kali sehari semalam, maka
kalian akan mendapatkan pahala yang sama seperti menunaikan sholat fardu sebanyak 50 kali sehari semalam. Baiklah, sebelum akhir kata, sampai di sini kami menyapa. Segala benar hanya milik Allah semata. Banyak salah kami manusia biasa. Semoga berkenan menangkap makna. Tiga sekawan mengakhiri syarahan ini. Terima kasih, sampai jumpa lagi. Wallahul mu'awwiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.